Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo adik-adik semua, kenalin nama kakak Cahaya Aulia. Adik-adik apa kabar semuanya? Apakah baik? Semoga hari ini kita semua dalam keadaan sehat, semangat, dan bahagia ya. Adik-adik pernah nggak lihat temennya batuk atau bersin? Nah, adik-adik tahu nggak sih kalau ternyata dari batuk dan bersin sembarangan itu kita bisa nularin penyakit loh. Kok bisa? Kenapa bisa? Karena saat kita batuk ataupun bersin, ada percikan-percikan kecil yang keluar dari mulut dan hidung kita, dan itu tuh membawa kuman atau virus. Maka, kalau misalnya ada orang di sekitar kita yang terkena percikan-percikan air tersebut, maka orang tersebut juga bisa ikut sakit loh. Makanya penting banget untuk tahu etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin itu apa sih, Kak? Etika batuk dan bersin itu adalah cara batuk dan bersin yang sopan dan sehat untuk orang-orang di sekitar kita. Jadi mereka sangat minim sekali kemungkinannya untuk bisa tertular penyakit kita. Nah, lalu gimana sih etika batuk dan bersin ini? Nah, yang pertama, ketika adik-adik mau batuk ataupun bersin, adik-adik itu nggak boleh batuk atau bersin di depan orang lain ya. Nah, saat kita mau batuk ataupun bersin juga, kita harus menutup mulut dan hidung kita dengan menggunakan tisu seperti ini. Seperti itu ya. Apabila tidak ada tisu, maka adik-adik bisa menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Nah, seperti itu. Nah, apabila adik-adik tadi menggunakan tisu, maka setelah adik-adik batuk ataupun bersin, tisu ini dibuang ke tempat sampah. Setelah itu, jangan lupa untuk mencuci tangan menggunakan sabun dan air mengalir. Kalau adik-adik lagi sakit, jangan lupa untuk pakai masker ya, karena masker itu penting agar teman-teman adik-adik semua nggak ada yang tertular. Nah, sekarang adik-adik semua udah tahu kan gimana caranya untuk menerapkan etika batuk dan bersin. Sekarang biar adik-adik semua gampang buat ingetnya, kakak udah nyiapin satu lagu loh buat adik-adik. Kita nyanyi bareng-bareng yuk! Tutup mulutmu saat batuk bersin, pakailah tisu ataupun lenganmu, buanglah tisu ke dalam tempat sampah. Janganlah lupa mencuci tanganmu. Kalau berlanjut batuk dan bersinnya, pakailah maskermu kemanapun pergi, agar temanmu tidak ketularan. Begitulah caranya etika batuk bersin. Nah, adik-adik, menjaga etika batuk dan bersin itu sangat penting ya, karena hal tersebut dapat mencegah teman-teman kita juga ikut ketularan sakit kita. Yuk teman-teman semua, mulai hari ini kita biasakan menutup mulut dan hidung saat kita batuk ataupun bersin.